Yo pensaba que el amor era algo que se enterraba en el fondo del armario. Como un secreto que no duele si nadie lo toca. Hasta que, en medio del brindis de la boda de mi hermana, solté la bomba que destrozó todo. Miguel Ángel no es solo tu futuro marido. Lucía. Es el hombre que me rompió el corazón hace 10 años. El salón se congeló. Las copas de cava temblaron en las manos. Y mi madre dejó caer su ramo como si el mundo se hubiera acabado. Aquella revelación no fue un grito de venganza, fue el último aliento de un hombre que ya no podía fingir. Me llamo Manuel. Tengo 32 años. Y vivo en un piso diminuto en el Eixample de Barcelona. Rodeado de balcones con geranios rojos que mi abuela plantaba antes de que el Alzheimer se la llevara. Soy diseñador gráfico freelance. De esos que sobreviven a base de cafés solo en la Rambla y noches editando logos para marcas que no me importan. Pero mi vida no ha sido un anuncio de cerveza en la playa de la Barceloneta, ha sido un laberinto de silencios. De besos robados en callejones oscuros del barrio gótico. Y de una familia que me quiere. Pero solo si no les complico la foto perfecta. Lucía. Mi hermana mayor. Siempre ha sido la estrella de la familia. Con su melena rubia teñida que brilla como el sol de agosto en la Costa Brava. Y su risa que llena las plazas del Born como si nada pudiera apagarla. Ella es la que se casaba ese día. En una ceremonia civil en el Palau de la Música. Seguida de un banquete en un rooftop con vistas a la Sagrada Familia. Esa torre retorcida que Gaudí dejó como un sueño inacabado. Miguel Ángel era su prometido. El tipo alto. Moreno. Con ojos verdes que parecen salidos de un anuncio de Colonia. Ingeniero en una multinacional que le compraba joyas en la Passet de Gracia. Yo los vi juntos por primera vez en Navidad. Hace un año. Cuando Lucía lo trajo a casa de mis padres en Gracia. Manuel. Este es Miguel. El hombre de mi vida. Dijo ella. Y yo sonreí. Estreché su mano. Y sentí que el suelo se abría bajo mis pies. Porque Miguel Ángel no era un extraño. Era el chico con el que compartí mis primeras noches de insomnio a los 22. En una Barcelona que olía a mar y a jazmín en las Ramblas. Nos conocimos en una fiesta en el Raval. Una de esas noches locas donde la música techno retumba en las paredes agrietadas y el sudor se mezcla con el humo de los cigarros. Él estudiaba arquitectura en la UPC. Yo arte en la Universidad de Bellas Artes, bailamos hasta el amanecer. Y cuando me besó en un callejón detrás del Macba. Supe que algo en mí había despertado para no dormir nunca más. Fueron 6 meses de fuego, paseos por el Parc de la Ciutadella de la mano. Pero siempre mirando atrás. Cenas en tugurios de la boquería donde compartíamos paella y confidencias sobre familias que no entenderían. Y noches en mi piso viejo. Donde sus dedos trazaban mapas en mi espalda como si fuéramos exploradores en un mundo prohibido. Pero el amor joven en Barcelona no siempre sobrevive al sol implacable. Miguel se alejó sin explicaciones. Solo un mensaje vago, no puedo. Manu. Es demasiado. Yo lo entendí después, presión familiar. Un padre banquero en Sarriá que soñaba con nietos y herencias. Una madre devota que rezaba en la catedral por hijos normales. Me dejó con un vacío que llené con trabajo. Con amigos en las terrazas del Parallel. Con un orgullo que me decía sobrevivirás. Y sobreviví. O eso creí. Hasta que lo vi entrar en la vida de Lucía como si el destino fuera un chiste cruel. Aquella boda era el culmen de la ilusión familiar. Mis padres, Rosa y Javier, habían ahorrado durante años para esto, el vestido de Lucía de un diseñador local. Con encaje que recordaba las mantillas de la abuela, el menú con butifarra del Perol y crema catalana,
La banda que tocaba sardanas modernas con un toque de flamenco andaluz. Yo era el padrino. El hermano leal que organizaba la lista de invitados y revisaba las fotos en Instagram para que todo brillara. Pero cada vez que veía a Miguel ajustar su corbata, riendo con Lucía, algo en mi pecho se retorcía como una ola rompiendo contra las rocas de la Costa Brava. Recordaba su olor a sándalo y mar. Susurrado en mi oído, eres lo mejor que me ha pasado. ¿Manú? ¿Y ahora? Ese mejor era el secreto que me carcomía. Como el óxido en las rejas de hierro forjado de las casas modernistas. La ceremonia fue un sueño, votos en catalán y castellano. Lágrimas de mi madre. Aplausos que resonaban en el techo de vidrios policromados del Palau. Luego. El rooftop al atardecer. Con el skyline de Barcelona extendiéndose como un mapa de recuerdos. Lucía bailaba con Miguel bajo guirnaldas de luces. Su vestido blanco flotando como una nube en el viento del Mediterráneo. Yo me serví un cava. Observándolos desde la barra. Y el alcohol quemó mi garganta como la verdad que llevaba años tragándome. Mis amigos. Los pocos que sabían de mi pasado, Pau. El camarero del Born que me cubría las noches de bajón. ¿Y Elena? La fotógrafa lesbiana que me animaba a soltarlo todo. Me miraban con preocupación. ¿Manú? No hagas locuras. Me había dicho Elena esa mañana. Mientras ajustábamos mi traje gris. ¿Pero qué era una locura? Callar mientras mi hermana juraba amor eterno a mi primer amor. ¿O romper el silencio y dejar que los fragmentos cortaran a todos? El banquete avanzaba, brindis del padre de Miguel. Que hablaba de uniones benditas con un tono que me erizaba la piel, discursos de tíos lejanos sobre familia y tradición. Cuando llegó mi turno, subí al pequeño podio con el micrófono en mano. El sol poniente tiñendo el cielo de naranja y rosa. Como un lienzo de Miró. Miré a Lucía. Radiante. A Miguel. Con esa sonrisa que una vez fue mía. Y las palabras subieron como bilis. Querida hermana. Empecé. Voz firme. Tu felicidad es la nuestra. Pero hay algo que debo decir antes de que sea tarde. El silencio cayó como una persiana. Y entonces. Lo solté. Todo. El eco de mis palabras rebotó en las paredes del rooftop como un trueno seco sobre el Tibidabo. Lucía se giró hacia mí. Su rostro pasando de la euforia al desconcierto en un parpadeo. Como si le hubiera abofeteado con un ramo de novia. ¿Qué has dicho? ¿Manú? Murmuró. Su voz un hilo frágil entre el murmullo creciente de los invitados. Miguel se quedó petrificado. Su copa a medio camino de los labios. Esos ojos verdes ahora nublados por el pánico que reconocí de inmediato, el mismo que tenía la noche que me dejó. En mi puerta. Con la lluvia de Barcelona calándonos hasta los huesos. No respondí de inmediato. Bajé del podio. El corazón martilleando como el bombo de una rumba en las fiestas de Gracia. Y me acerqué a ellos. El aire olía a jazmín y a humo de cigarrillos escondidos en las esquinas. Pero ahora todo parecía enrarecido. Como si el Mediterráneo hubiera decidido tragarse el aire. ¿Lo que oíste? Lucía. Miguel y yo. Fuimos algo. Antes de ti. Antes de todo esto. Ella retrocedió un paso. Su tacón clavándose en la madera del suelo como una daga. Y miró a Miguel con una súplica muda. Él abrió la boca. Pero solo salió un balbuceo, Manú. Por Dios. No es el momento. ¿No el momento?
Pensé en todas las mañanas que me desperté solo, preguntándome por qué no lo era para nosotros. Mis padres llegaron entonces. Mi madre con el rostro blanco como el alabastro de la catedral. Mi padre agarrándola del brazo como si temiera que se desmayara. Hijo. ¿Qué demonios estás diciendo? Gruñó él. Su acento barcelonés grueso por la ira contenida. Javier siempre ha sido el pilar, electricista jubilado. Con manos callosas de años reparando cables en el metro. Un hombre que cree en el Barça. La paella dominical y que sus hijos no le den disgustos. Mi madre. Rosa. La costurera que borda manteles para las vecinas de Gracia. Sollozaba ya en silencio, pensando en los chismes que correrían por el mercado de San Antoni. Es una broma. ¿Verdad? Manuel. Di que es una de tus chorradas artísticas. Pero no lo era. Y en ese instante, mientras el sol se hundía detrás de las torres de Gaudí, reviví el principio de todo. 10 años atrás. Barcelona era un hervidero de sueños para mí. Acababa de graduarme. Con un portafolio bajo el brazo y un alquiler que me ahogaba en el Poble Sec. Miguel apareció como un vendaval, lo vi en esa fiesta del Raval. Bailando con una camiseta ajustada que marcaba sus hombros anchos. El pelo revuelto por el calor de la noche. Eres guapo. ¿Sabes? Me dijo al oído. Su aliento cálido contra mi cuello. Y yo, que hasta entonces solo había fantaseado en silencio con chicos del gimnasio del barrio. Me dejé llevar. Caminamos hasta mi piso. Riendo de tonterías. Y cuando cruzamos la puerta, el mundo se redujo a sus labios. A sus manos explorando como si fuéramos arqueólogos en las ruinas de Tarragona. Aquellos meses fueron mi Edén privado. Paseábamos por la playa de Nova Icaria al amanecer. Con el mar lamiendo la arena y el olor a sal pegado a la piel, comíamos churros en la boquería mientras planeábamos un futuro imposible, un estudio en el Born. Viajes a Madrid para ver exposiciones. Una vida donde no tuviéramos que escondernos. Él me contaba de su infancia en un pueblo de Girona. De un padre estricto que lo llevaba a misa y le hablaba de deberes de hombre, yo le hablaba de Lucía. Mi hermana la perfecta. Y de cómo siempre me había sentido a la sombra. El hijo callado que dibujaba en vez de jugar al fútbol. Contigo soy yo mismo. Me decía él. Y yo le creía. Porque en sus brazos. Barcelona parecía un lugar donde el amor no tenía etiquetas. Pero las grietas aparecieron pronto. Una cena familiar en casa. Donde Miguel me presentó como un amigo del arte. Vi la decepción en sus ojos cuando mi madre le sirvió el plato de escudella sin preguntar si prefería algo vegetariano. Después. En el coche de vuelta. Él se tensó, tu familia es intensa. Manu. ¿Y si preguntan? Empecé a notar las excusas, hoy no puedo. Tengo exámenes, mi padre viene a la ciudad. Mejor no. Y una noche. Después de hacer el amor en mi cama deshecha. Se sentó en el borde y dijo, no sé si puedo seguir. Esto me está matando. Le rogué que se quedara. Que habláramos. Pero él se vistió en silencio. Y al amanecer. Solo quedó su olor en las sábanas y un vacío que me tragó entero. Años después. Cuando Lucía lo trajo a casa. Fue como si el destino me escupiera en la cara. Ella lo conoció en una conferencia de ingeniería en el Fórum. Amor a primera vista. Decía. Radiante. Yo fingí sorpresa. Felicité a Miguel con una palmada en la espalda que ocultaba el temblor de mi mano.
Y me tragué el veneno. Durante el año de noviazgo. Los vi en todas partes, cenas en la Paradeta, donde compartían gambas al ajillo, fines de semana en la casa de la montaña en Montserrat, escalando rocas como si escalaran sus miedos. Lucía me contaba todo, es tan atento. Manu. Me hace sentir la mujer más afortunada. Y yo asentía, sonriendo, mientras por dentro me desangraba. ¿Cómo decirle que el hombre que la hacía feliz era el mismo que me había hecho pedazos? ¿O qué? ¿En secreto? ¿Aún soñaba con él? Ahora. En el rooftop. El caos se desataba. Invitados murmuraban. Algunos se iban discretamente hacia las escaleras. Otros grababan con móviles como buitres en un festín. Lucía se giró hacia Miguel, ¿es verdad? ¿Tú y mi hermano? Él bajó la mirada, asintiendo apenas. Y ella soltó un sollozo que cortó el aire como un cuchillo. Mi madre se acercó a mí, zarandeándome, eres un egoísta. ¿Cómo nos haces esto en su día? Mi padre solo me miró, con esa decepción que duele más que un golpe. La de un hombre que soñó con una familia unida. No rota por secretos que no entiende. Me aparté, caminando hacia la barandilla. El viento del atardecer azotándome la cara como lágrimas no derramadas. Abajo. Barcelona bullía, luces de la diagonal parpadeando. El tráfico un río de claxones lejanos. Pensé en huir. En saltar al vacío metafórico. Pero algo me clavó allí, la necesidad de que, al menos una vez, la verdad respirara. Pau. Mi amigo. Se acercó con una cerveza en la mano. ¿Manu? Has sido valiente. Joder. Pero ahora agárrate. Que viene el huracán. Y tenía razón. La noche apenas empezaba. Y el huracán llevaba el nombre de mi familia. La boda se convirtió en un velatorio improvisado. Las luces del rooftop parpadeaban como estrellas moribundas. Y el jazz de fondo se cortó abruptamente, dejando solo el zumbido de las conversaciones ahogadas y el llanto intermitente de Lucía. Ella se había refugiado en los brazos de mi madre, que la mecía como cuando era niña y se caía de la bici en el parque de la Ciudadela. Miguel vagaba como un fantasma, aceptando miradas de lástima de los invitados que se quedaban, familiares cercanos. Amigos leales que no huían del drama como ratas de un barco. Yo me senté en una esquina, solo con mi copa vacía, sintiendo como el peso de 10 años de silencio me aplastaba contra la silla de mimbre. No era la primera vez que me sentía así, un intruso en mi propia vida. Desde niño. En nuestra casa de Gracia, un piso de techos altos con azulejos hidráulicos que crujían bajo los pies. Siempre fui el diferente. Lucía era la extrovertida, la que traía notas perfectas y coronas de reina en las fiestas del colegio, yo, el que prefería garabatear en cuadernos durante las misas del domingo en la parroquia de San Joan. Mi padre intentaba hacerme hombre con partidos del Barça en el Camp Nou, gritando goles que yo fingía entusiasmarme. Pero mi corazón latía más fuerte por los chicos del equipo contrario, sus cuerpos sudorosos en el césped. Mi madre lo intuía. Creo, me cosía camisas con mangas largas para protegerte del sol. ¿Cariño? Pero nunca hablaba de ello. En Barcelona, donde el orgullo LGBT llena las calles en junio con banderas arcoíris y besos públicos, mi familia era una isla de silencio, anclada en tradiciones que no cuestionan. Cuando Miguel me dejó, el silencio se volvió mi armadura. Me hundí en el trabajo, logos para bares del gótico,
Campañas para festivales de cine en el CCCB. Salía con chicos efímeros, un turista holandés en la sauna de l'Eixample. Un bailarín del Apolo que duró 2 semanas. Pero ninguno llenaba el hueco. Pau me arrastraba a las terrazas del Born, Manu. La vida es corta. Coño. No te pudras en casa. Elena, con su cámara siempre al hombro. Me retrataba en sesiones improvisadas, eres guapo cuando duele. ¿Sabes? Úsalo. Pero el dolor era un compañero fiel. Como el olor a pan recién horneado de la panadería de la esquina. Que me recordaba mañanas con Miguel planeando desayunos eternos. Verlo con Lucía fue la gota que colmó el vaso. Al principio. Lo negué, es el pasado. Me repetía mientras los veía en fotos de Instagram. Abrazados en la fuente mágica. Pero cada cena familiar era una tortura, Miguel contando anécdotas de trabajo. Lucía riendo con esa luz que yo le conocía bien, la misma que él me había robado a mí. Una noche. Después de una barbacoa en el jardín de mis padres. Lo arrinconé en la cocina. Felicidades por la boda. Le dije. Cortando tomates con más fuerza de la necesaria. Él se tensó. Lavando platos, Manu. No hagamos esto. Lucía te adora. ¿Y yo? ¿Qué soy para ti ahora? ¿Un fantasma? Me miró. Esos ojos verdes que una vez me prometían todo, fui un cobarde. Lo siento. ¿Y se fue? Dejando el fregadero goteando como mis esperanzas. Desde entonces. La presión creció. Lucía me pedía consejos para la boda, ¿crees que el azul marino le queda bien a Miguel? Yo respondía mecánicamente. Mientras por dentro gritaba. Mis padres notaban mi distancia, estás raro. Hijo. ¿Problemas en el trabajo? Negaba. Sonriendo. Sacrificándome por la paz familiar. En Barcelona. Donde el orgullo es un carnaval. Yo vivía en las sombras. Imitando normalidad. Amigos como Pau me pinchaban, díselo a tu hermana. Joder. Merece saber. Pero sabía Que su novio me había amado primero. ¿O que yo aún lo amaba en secreto? El silencio era mi ibris. Y pagaba por él cada día. Ahora. En el rooftop. El silencio se rompió. Pero el precio era alto. Lucía se separó de mi madre y vino hacia mí. Ojos hinchados. Maquillaje corrido como ríos en una tormenta de verano. Hermano. ¿Por qué? ¿Por qué me haces esto? Su voz era un puñal. Y yo. Por primera vez. No esquivé. Porque te quiero. Lucía. Y mereces la verdad. No una mentira con traje de novio. Ella me abofeteó entonces. Un golpe seco que resonó más que cualquier aplauso de la ceremonia. Eres un monstruo. Mi boda. Mi vida. Y se fue corriendo hacia el ascensor. Miguel siguiéndola con torpeza. Murmurando disculpas que nadie oía. Mis padres se volvieron contra mí como una marea. Mi padre me agarró del brazo, fuera de aquí. Manuel. Has destruido todo. Mi madre sollozaba, Dios mío. ¿Qué hemos hecho mal? Les expliqué. Voz quebrada, mamá. Papá. No es un capricho. Lo amé. Y él me amó. Pero sus rostros eran máscaras de incredulidad.
De un mundo donde los hijos no traicionan así. Invitados se dispersaban, tíos de Lucía me lanzaban miradas de asco. Como si fuera una mancha en el mantel bordado. Solo Pau y Elena se quedaron. Envolviéndome en un abrazo que olía a cerveza y perfume barato. Vamos. Manu. Hora de irnos. Caminamos por las calles empedradas de l'Eixample. El eco de la boda desvaneciéndose detrás. Barcelona nocturna era un bálsamo cruel, parejas besándose en bancos del Parc de l'Estació del Nord. Risas saliendo de bares con neons rosados. Me detuve en un portal. Vomitando no solo el cava, sino años de rabia contenida. ¿Y ahora qué? Pregunté a Pau, limpiándome la boca. Él encendió un cigarro. Ahora. Sobrevives. Como siempre. Pero esa noche. En mi piso vacío. Con el rumor del tráfico de la Gran Vía. Supe que el Super VIP no bastaba. El daño estaba hecho. Y el mío era el primero en supurar. Los días siguientes fueron un purgatorio gris en Barcelona. Donde el sol de diciembre fingía calidez pero solo iluminaba las grietas. Mi teléfono vibraba con mensajes no leídos, Lucía bloqueándome tras un "no quiero verte nunca", mi madre enviando emojis de corazones rotos seguidos de "hablemos". Hijo, mi padre. Silencio absoluto. Como si yo hubiera muerto en esa boda. Miguel intentó llamar una vez. A medianoche. Pero colgué antes del primer tono. ¿Qué podía decir que no supiera ya? Que lo sentía. Que fue un error. Que aún sentía algo. No. El silencio era mi venganza. Amarga como el café frío de la máquina del trabajo. Me refugié en rutinas que dolían menos. Mañanas en el estudio de diseño en el Poblenou. Frente al mar que azotaba los muelles como mis pensamientos. Tardes editando fotos para un cliente que vendía bolsos en el Mare Magnum. Ignorando las notificaciones de grupos familiares en WhatsApp. Pau me llevaba a correr por el Bogatel. El viento salado quemando pulmones. Corre. Coño. Que el pasado no te alcance. Elena me hacía sesiones de fotos terapéuticas en el Búnkers del Carmel. Posando entre ruinas con vistas a la ciudad, muestra el dolor. Manu. Es arte. Pero el arte no pagaba facturas. Ni curaba el vacío que Miguel había dejado 2 veces. La familia se resquebrajaba como un azulejo mal colocado. Lucía canceló la luna de miel, un crucero por las Baleares que mi madre había planeado con ilusión. Y se mudó temporalmente a casa de una amiga en el Sarriá. Oía rumores por Pau. Que conocía a todos, tu hermana está destrozada. Tío. Cree que fue una trampa tuya. ¿Una trampa? Como si yo hubiera orquestado 10 años de destino caprichoso. Mis padres convocaron una reunión familiar una semana después. En nuestra casa de Gracia. Con olor a sopa de galet sirviendo como metáfora de la tensión. Entré con el estómago revuelto. El parquet crujiendo bajo mis botas. Lucía estaba allí. Pálida. Con el pelo recogido en una coleta deshecha. Sentada junto a mi madre en el sofá de floral antiguo. Mi padre fumaba en la ventana. Mirando el patio interior donde los geranios se marchitaban. Siéntate. Manuel. Dijo él. Voz ronca. Hablamos en círculos, Lucía gritando, me has robado mi felicidad, yo defendiendo, te he salvado de una mentira. Mi madre llorando, somos familia. Por Dios. Miguel no apareció. Pero su sombra lo llenaba todo. Al final. Lucía se levantó, no sé quién eres ya. Hermano.
Quizás nunca lo supe. ¿Y se fue? Dejando un silencio que pesaba como plomo. Esa noche toqué fondo. Solo en mi piso. Con la lluvia golpeando las persianas como dedos impacientes. Saqué una botella de absenta del armario, regalo de un ex que prometió olvidar. Bebí hasta que el mundo giró. Recuerdos inundándome, Miguel y yo en la playa de la Mar Bella. Arena pegada a la piel. Jurándonos eternidad bajo la luna, su rechazo posterior. En un café del Born. No soy gay. Manu. Fue un error. ¿Error? El amor no es un error, es una grieta que se ensancha. Vomité en el baño. Me miré en el espejo empañado, ojos hundidos. Barba de 3 días. Un hombre roto por guardar secretos demasiado tiempo. Al amanecer. Con resaca clavándose en las sienes. Recibí un mensaje de Miguel: necesito verte. Por favor. Dudé. Pero el masoquismo ganó. Quedamos en un banco del Parc de la Ciutadella. Donde los monos aullaban en sus jaulas como eco de mi alma. Llegó con gafas de sol. Chaqueta de cuero desgastada. Oliendo a colonia que me erizaba la piel. ¿Manu? Lo siento tanto. Empezó. Voz temblorosa. Le corté: ¿por dejarme? ¿Por mentir a mi hermana? ¿O por fingir que no sientes nada? Bajó la mirada: siento todo. Por ti. Por ella. Soy un cobarde. Siempre lo he sido. Habló de su familia. De la presión en Girona. De cómo conoció a Lucía y vio una salida normal. Yo escuché. El corazón un puño: me amaste. Miguel. Dilo. Susurró: sí. Te amé. Te amo aún. De alguna forma retorcida. El beso que siguió fue inevitable. Desesperado. Bajo los plátanos del parque. Con el lago reflejando nubes grises. Duró segundos eternos. Sabor a sal y arrepentimiento. Pero me aparté: no. No más mentiras. Me fui corriendo. Lágrimas mezclándose con la lluvia fina. Sabiendo que había tocado el fondo pero no había muerto. Barcelona me envolvió, tranvía chirriando en la vía Layetana. Vendedores de castañadas en la calle. Vida que seguía pese a mí. Llamé a Elena: necesito ayuda. De verdad. Ella vino. Me abrazó: bienvenido al club de los rotos. Manu. Ahora. Reconstruye. El turning point no fue el beso. Ni la confesión. Fue darme cuenta. En ese banco húmedo. Que el silencio me había convertido en cómplice de mi propia cárcel. Ya no más. El precio sería alto: familia fracturada. Corazón sangrante. Pero la libertad. Aunque doliera. Era el primer paso. La confesión en el parque fue el detonante. Pero el clímax estalló 2 semanas después. En una cena que mi madre insistió en organizar para arreglar lo irreparable. La casa de Gracia olía a fideo chisporroteando en la paellera. A vino Priorat abierto para suavizar bordes. Pero el aire estaba cargado de electricidad. Como antes de una tormenta en el Montjuïc. Lucía acudió a regañadientes. Con Miguel a su lado, aún no habían roto formalmente. Colgando de un hilo de costumbre. Yo entré último. Con una botella de cava como ofrenda de paz. Pero mi armadura era nueva: la decisión de no callar más.
Nos sentamos alrededor de la mesa de roble. La misma donde celebrábamos San Jordi con libros y rosas. Mi padre sirvió porciones. Evitando mis ojos, mi madre charlaba nerviosa del tiempo. Este diciembre es tan húmedo. ¿No? Lucía me miró con frialdad, gracias por venir. Manu. Aunque no sé por qué. Miguel jugueteaba con su servilleta. Sudor perlando su frente. Empecé a comer en silencio. Los fideos calientes quemándome la lengua como metáfora. Pero cuando mi madre preguntó entonces, ¿podemos olvidar y seguir? Algo se rompió en mí. No con rabia, sino con una claridad helada. Como el mistral que barre la Costa Brava. No. Mamá. Dije, dejando el tenedor. No se olvida. Se enfrenta. Todos se congelaron. Cucharas a medio aire. Miré a Lucía directo, hermana. Te quiero más que a nada. Por eso lo dije. Miguel no es malo, es humano. Cagado de miedo como todos. Pero tú mereces a alguien que te elija sin sombras. Ella se tensó, ¿y tú qué? ¿Me salvaste para quedártelo? Negué, nunca lo quise de vuelta. Solo quería que supieras quién soy yo, tu hermano. Gay. Enamorado una vez de él. Y aún vivo. Mi voz no tembló, era un río calmado. Profundo. Arrastrando verdades acumuladas. Miguel intervino entonces. Voz ronca, Lucía. Es verdad. Lo que Manu dijo. Yo lo amé. Y te amo a ti. Pero no como mereces. He sido un mentiroso. Ella lo miró. Lágrimas brotando, ¿por qué no me lo dijiste? Él, por cobardía. Por mi padre. Por la familia. Por todo lo que Barcelona esconde bajo su brillo. El clímax no fue gritos, hubo ninguno, fue esa quietud. El reconocimiento desnudo. Mi padre golpeó la mesa, basta. Esto no es una telenovela. Pero mi madre. Sorprendentemente. Extendió la mano hacia mí, hijo. Cuéntanos. Todo. Y lo hice, el beso en el Raval. Las noches en el Ciutadella. El rechazo que me dejó hueco. Hablé de la soledad en una ciudad orgullosa pero familiarmente sorda. De cómo fingir me había matado por dentro. Lucía lloró. No de rabia. Sino de comprensión fracturada. Se levantó. Abrazándome por primera vez desde la boda, te odio por dolerme. Pero te quiero por ser valiente. Miguel se fue esa noche. Solo. Murmurando necesito tiempo. No fue un final ruidoso, fue un quiebre interno. Donde rechacé el sacrificio eterno. Dije lo no dicho, no soy el villano. Soy Manuel. Y merezco mi verdad. La cena terminó en abrazos torpes. Platos fríos. Pero algo se liberó, el aire respiró de nuevo. Días después. Caminé por las Ramblas. El bullicio de turistas y castellers preparándose para la Merced envolviéndome. Llamé a Miguel, adiós. De verdad. Colgué antes de su respuesta. Sintiendo no vacío, sino espacio. Pau y Elena celebraron conmigo en un bar del Born, al fin. Cabrón. El clímax había pasado. No con fuegos artificiales, sino con la simpleza de ser visto. El aftermath fue un bálsamo lento.
Como el sol de enero filtrándose por las persianas de mi piso en el Eixample. Lucía y Miguel terminaron una semana después. En una charla civil en un café del Born, ella me lo contó por teléfono. Voz serena, duele. Pero es honesto. Gracias. ¿Manu? Él se mudó a un apartamento en el Poblenou, cerca del mar, que siempre lo calmó. Y empezó terapia. O eso oí por rumores familiares. No nos vimos más, su lo siento final llegó por carta. Manuscrita en papel con membrete de su oficina, te debo una vida mejor. La mía empieza ahora. Sin mentiras. La quemé en el fregadero. Cenizas disolviéndose como promesas rotas. Mi familia pagó su precio en fragmentos. Mi padre tardó un mes en llamarme, hijo. No lo entiendo todo. Pero te quiero. Ven al partido el domingo. Fuimos al Camp Nou. Hombro con hombro. Gritando goles bajo la lluvia fina. Y en el camino de vuelta. En el metro abarrotado. Murmuró, perdóname por no verte antes. Mi madre bordaba ahora pañuelos arcoíris en secreto. Para tus amigos del Pride. Decía con rubor. Lucía y yo reconstruimos despacio, paseos por el Park Güell. Compartiendo helados en la Sagrada Familia. Hablando de todo menos del dolor. Eres mi hermano. Me dijo una tarde. Y eso no se rompe. Yo no gané grande, no hay trofeos en la verdad. Empecé terapia en un centro LGBT del Raval. Sesiones donde lloré por Miguel. Por la juventud perdida. Por la Barcelona que ama el espectáculo pero odia los susurros. Salí con chicos de verdad, un profesor de literatura en una lectura en el Ateneu. Besos sin prisa en la playa de Bogatel. El trabajo floreció, un contrato para pósters del Pride. Colores vibrantes que gritaban lo que yo había callado. Pau y Elena fueron mis pilares. Brindando en terrazas, a la versión 2.0 de Manuel. Un año después. En la Merced. Vi a Miguel de lejos, solo. Riendo con amigos en una plaza. Libre de cadenas. No dolía ya, era un capítulo cerrado. Lucía encontró a alguien nuevo. Un chef vasco que cocina pinchos en el Mercat de Santa Caterina. Y su risa volvió a llenar las cenas familiares. Hoy. Camino por la Rambla al atardecer. El mar susurrando promesas. Y me pregunto, ¿valió la pena el caos? Sí. Porque el amor no se entierra, se exhuma para respirar. Y en esta Barcelona de torres retorcidas y besos robados. Yo respiro por fin. ¿Y tú? ¿Lector? ¿Guardarías un secreto que te ahoga? ¿O lo soltarías aunque queme?